Hello everyone, welcome to my channel. Lamsok norok ani vlog video naitong norokno. Tini wngkha chini kheto al chuaini bai hoknai belai kutung wngwi siko hoklai tongo ang hoknai nono kisa. Onek hoklaijak abo ang bo hokna bagwi ready. Kaka hok de khara khojma manglak. गजब बेइज्जती है। मेरे टैलेंट दिखना चाहता। Ma, wow. Dada khala, ta se khaje. Nai, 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 de bo bwrwi se de bo. Oh my God. तेज हो रहा है। Marble sla. Hai wngsa bai khe norok maina kaisa sala o dara ni bwsajwk onek long jump rima hai khe phunukgo chwng bwswk mamani lai. Tabuk khe ang bo hokna bagwi ready wngwi kwchang hok tongo my wife. Bo mo hoba khe chwng hok bai hok hoknai nai tongdi. Mo khe dara bwsajwk tei ang bai khe hoknai. कल सुबह पनवेल निकलना है। Mo hokte hokte onek lengkha, norokni support nango, norok ano support khaiya khe ang bahai khe kuchungo kanai. Norok koisa o subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi, share khaidi. He ama sedi. Bo ama bo hoko. Ye kha ama bo hoko. E kango hoke ama ya manglak. Jabra mong sing kya ko. Ma sibo phaijak. Tomi rani, tomi ko, ko simalik, ko simalik. Ko simalik da twijak. Don, ni, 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 sinyo, chibai, din channel la chibai de. Tashi henches. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Guys, naibaidi iko nana songma khai. Iko kaham khe hokbai de. 1 taka phan manglak. Iko borok ta hok tongo. Nana kisa kok sala. Nwng tini abo tamni bagwi hokma kwlaikha sala kisa. Oh. Ali rok khai wngkha chomjak nang na bwle. Oh. Iko. Mokha iko. Sinno ganani mokha iko hok tongo. Iko mo ani bai se. Iko oro hok tokha. Yang khai iko. Tei bwsa hok tongo. Tami. Tami, tami, tami. Sra sra wngsuka. Oma. Lesleng hamung tini. Iko mo hok bai tini. Paikha mo kheto. Mo hokmani tak chwng o jabra hokmani abo khibunai. Mo bo khibna nango. Ih, kuma kha bolong hok tongkha o. Ayang busukni. Iko mo khe tamo khe mokjak. Chakma se hinwi hinwi mok tong phunai nai ko. Tangwi mok khasa nang ase. Tangwi mok khasa. Chakma chana muchung hinwi ma chayo. Tangwi. Ha, mi si. Chai paimani hinwi ta sing chai paimani hinwi hinjago. Kha bai. Ma bai.